Txoj kev hlub poob kua muag, Muaj Koob Paj Yeeb Ntsha, Yaj Yuam Zaj Dab Neeg, ntu thib 2, daim thib 16. Tsis tag li ntawd xwb, Muaj Koob tseem tau nrog kuv sib kom txuj ua rau kuv raug mob sab sab lawm, es kuv thiaj li tawm tuaj saum yaj ceeb no kawm txuj kawm ci ntxiv es yuav npaj rov qab mus nrog Muaj Koob sib kom txuj dua os Paj Yeeb Ntsha. Thaum Paj Yeeb Ntsha hnov thiab paub li no, kuj ua rau Paj Yeeb Ntsha chim siab, mob siab kawg nkaus li. Paj Yeeb Ntsha kuj nug ntxiv hais tias, Yaj Huam, ua li koj tus qhaib hu ua Yaj Yuam no es ho yog Yaj Yuam twg no? Yaj Huam txawm teb nkaus rau Paj Yeeb Ntsha hais tias, Kuv tus qhaib yog huab tais zaj dawb tus ntxhais hu ua Yaj Yuam. Kuv nim quav qhaib nws tsis ntev no xwb, Muaj Koob txawm siv tuaj txeeb lawm. Thaum paub li no ua rau Paj Yeeb Ntsha ces xav tsis tag li hais tias Yaj Yuam tseem muaj txoj sia nyob los. Qhov tseeb yog vim li cas tiag? Vim yav tag los ntawm Muaj Koob thiab Paj Yeeb Ntsha lub rooj tshoob yeej pom ntsoov txiv huab tais zaj dawb uas yog Yaj Yuam txiv twb tua raug Yaj Yuam tuag lawm cas ho tseem muaj txoj sia nyob, thiab ua cas Muaj Koob yog ib tug tib neeg yaj ceeb xwb es ho hais tias Muaj Koob mus tau hauv zaj teb no? Paj Yeeb Ntsha xav zaj twg los xav tsis tawm li, ces Paj Yeeb Ntsha thiaj li nug ntxiv hais tias, Yaj Huam, es Muaj Koob tsuas yog ib tug tib neeg yaj ceeb dog dig xwb es yog ua cas Muaj Koob thiaj li tuaj tau rau zaj teb zaj chaw no? Yaj Huam thiaj li hais rau Paj Yeeb Ntsha hais tias, Es yog li ntawd koj tsis paub los hais tias Muaj Koob yog huab tais qaum ntuj tus me tub ntxawg na? Thaum no ua rau Paj Yeeb Ntsha haj yam xav tsis tag li hais tias Muaj Koob es yuav yog huab tais qaum ntuj tus me tub ntxawg tau li cas. Paj Yeeb Ntsha kuj nug ntxiv rau Yaj Huam hais tias, Muaj Koob yog tau huab tais qaum ntuj tus me tub ntxawg li cas no, Yaj Huam? Yaj Huam thiaj li qhia rau Paj Yeeb Ntsha hais tias, Qhov tseeb tiag lawm, Muaj Koob yeej yog huab tais qaum ntuj tus me tub ntxawg, vim ib txheeb xyoo dhau los ntawd, hauv txoj kev ua tsov ua rog, Muaj Koob thiab kuv wb tau sib ntaus sib tua, es raug Muaj Koob sab sab ua rau Muaj Koob tej txuj ci ces poob tag lawm. Muaj Koob thiaj li tsov tsis tau mus rau qaum ntuj lawm. Vim li ntawd Muaj Koob txiv uas yog huab tais qaum ntuj thiaj li tso Muaj Koob los thawj thiab ua tib neeg yaj ceeb nyob rau hauv ntiaj teb no lawm xwb. Thaum paub qhov tseeb li no kuj ua rau Paj Yeeb Ntsha thiaj li nkag siab txog ntawm Muaj Koob tus kheej. Los peb mus haus tus tshuaj cawm seej tshuaj cawm siav tus kuab muaj tsuav tiam 21 no ua ke na. Ntawm no nws yog tus kuab tshuaj uas peb Hmoob tau muab tis lub npe hais tias kuab muaj tsuav tiam 21 no na yom, uas nws pab thiab cawm tau peb txhua leej txhua tus cov uas peb tau siv los lawm. Kuv tus kheej kiag yog ib tug uas tus kuab tshuaj no nws pab thiab cawm tau kuv lawm thiab na. Tus no ces raws li lus Nyab Laj nws tsis yog tshuaj na, nws yog thực phẩm chức năng hỗ trợ điều trị tất cả các bệnh mãn tính không lây na yom, nws yog ib tug kuab tshuaj li ntawd. Peb Hmoob ces peb hais tias kuab tshuaj tab sis mas Nyab Laj ces nws yog thực phẩm chức năng na, tus no na. Ces los peb mus siv ua ke os, ib zaug los yog tias ib hnub ces koj tsuas yog siv ib ntsiav li no xwb na. Tus tshuaj no nws muaj zog thiab muaj ceem kawg nkaus li, nws pab tau txhua txhua yam kab mob rau koj. Ib hnub koj tsuas yog siv ib ntsiav li no xwb tab sis mas nws yeej pab tau rau koj, txawm tias koj yuav muaj kab mob dab tsi hauv cev los nws yeej pab tau tag nrho. Qhov tseem ceeb tshaj uas peb cov uas peb tau siv los lawm no ces xws li tias cov mob tuag tes tuag taw tuag ib ce no na yom, ces cov kab mob no ces tsev kho mob lawv kho tsis tau. Tab sis mas tus kuab tshuaj no nws tuaj yeem yuav pab tau cawm tau na yom. Kuv tus kheej kiag yog ib tug hais tias Kuv ntseeg tias nej cov uas yog nej caum kuv ntev ntev los lawm ces nej yeej paub, kuv tus kheej rau kuv ib txwm twb qhia tias kuv vim kuv muaj mob ces kuv mus tsis tau kev lawm li peb lub xyoo na yom, ces kuv siv tus kub tshuaj no tam sim no kuv kuj rov qab pib mus tau kev tuaj na. Ces yog tias nej leej twg muaj mob ib yam li hais thiab txhob ua siab deb los peb mus siv tus tshuaj no ua ke os. Tus tshuaj no ces kuv kuj muaj tau hov ntev los lawm thiab kuv kuj siv ntev los lawm na, kuv twb siv puag thaum lub 8 hli xyoo 2023 los lawm. Ces los peb mus siv ua ke os, kom nej cov los pom kuv haus tus tshuaj no lawm nej nrog kuv zoo mob zoo nkeeg muaj zog mus ua ke ib yam nkaus na. Tus tshuaj no nws tsis iab tsis tsw tsis ua cas li, koj haus tau yam yooj yim tshaj plaws xwb na. Kuv twb muaj tau ntev los thiab kuv qhia txhua hnub tab sis mas kuv ho tsis tshua qhia hauv TikTok no no yom, kuv qhia feem ntau yog nyob rau tom Facebook. Ces peb los sib ntsib li no xwb, yog leej twg xav tau tus kub tshuaj no thiab txhob ua siab deb, yeej meem sau ntawv hu tuaj rau kuv tau na yom. Nej mus rau saum fev, tus fev tias Paj Muaj Moo Ham no ces kuv txhua txhua yam nyob saud rau qhov tias nyob hauv TikTok no ces nws tso tsis tau kuv tej xov tooj li ub li no na. Ces ntawm no kuv tus kheej kuv yog Paj Muaj Moo Ham, kuv nyob rau Lim Biam, kuv muaj thiab xa rau nej txhua lub sij hawm na.